Hello everyone, hope kuri ase sob manu bi bhal ase koi kena. Aji bi apni khan opor te gari, notun gari launch kura laga loi kena ahi ase, apni khan bhal para sabi. Aru kun manu para etu booking kuribole mon ase, nohole kun manu para etu kinibole mon ase, apni khan visit kuri kena yate gari niju laga future nimite aru niju la thing hat karne, niju aram para birabo karne apni khan bhal gari lobole mon ase koise koile to visit kuri lobi koina apni khan opor te etu first te janai di ase. To ami khan time naloi na first te ekta video sabo. Etia gari notun launch kura tu this month launch kurise. To moi ke etu video tu banai kena viewers khan apni khan opor te etu video banai na pothabi koina moi ke etu koina thakise, etu apra moi apni khan opor te pothai di ase. So moi khan first te short video ekta sabo. Ladies and gentlemen, the moment we've all been waiting for. Presenting the all-new Nissan Tekton. To thik ase, etu ase apni khan opor te moi etia la video dikhai dia bishi lamba thakise, hoile bi gari dikhi loise koile etu apni khan karne etu faida ase. Gari tu ki color hoile bi apni khan lal, boga, kala sob pai jabo etu. To gari la naam tu Tekton ase, etia notun launch kura la tu. To Nissan showroom te pabo, etu Nissan Tekton ase. To etu karne apni khan etia booking kuribo koise koile apni khan 21,000 ase etu booking kuribo koise koile. To etu opor te price tu yate apni khan detail para hudibo pari dibo, 9612071042. Etu number te call kuribi aru etu number tu description te bi pabo. Apni khan call kuri na yate number te, etu number te call kuri na ki ki documents lobo lage, kota kota etu down payment para bi lobo paribo apni khan EMI system te. To etu hoa karne etu detail sob hudibole karne apni khan etu contact number te call kuri kena apni khan kotha kuribo pare. Etia la Tekton la tu eneka ase, 21,000 booking ase. Etu piche te apni khan anytime visit kuri na Nissan yate Purana Bazar Dimapur te ase. To yate jai kena apni khan yate booking kuribole pare aru yate visit kuribo pare. Etu piche te Magnite aru Gravite etu laga booking kuribole ase apni khan para. Eneka koise koile 5,000, 6,000 eneka ase tai la booking tu. Apni khan etu laga bi apna nohole detail number moi di kena ase, etu ke call kuri na apni khan kotha huti kuri na etu faida uthai lobi. Etu piche te yate ekta eneka ase ki serviceman, mane service holder aru etu businessman, tai khan karne bi etu tu bishi bhal ase. Kile koile khali yate ami khan laga bank statement na etu 6 months laga etu thakibo lage, aru ki ki etu piche te apni khan 15% through hobo, eneka kuri na advance di na apni khan etu duita laga bi etu lobo pare. Aru specially yate service holder khan karne bi chance ase, aru etu piche te business thik thak run kura etu khan karne bi bishi ase, faida ase. To etu karne apni khan jai kena etu visit kuribi. Aru etu piche te moi yate kobole mon hoto, apni khan yate jodi visit kurise koile through Longsa Naga channel para aha ase, apni khan para ena koi lobi. Kile koise koile to previous video ke bi moi ekta showroom yate Enterprise showroom la yate moi etu la highlight kurise. Kunuba to ahai kena moi la naam na koi kena khushi khushi ahise, etu piche dam bishi kiba kibi hoa para moi la side para aha para offer, chutu mutu offer pabo ena koa piche to tai khan deal kuribole bishi tan hoa piche te moi ke call kurise, to hoile bi mana nai. To etu piche te moi hi ahai kena tai khan ke moi la side para chutu mutu offer hoile bi dise tai khan ke na. To etu nisna ase. To moi la side para ahise koile tai khan para etia kiba ekta hoile bi apni khan ke offer kuri, kota kota tel dhali dile bi nohole bi 5 taka manga ke ene 4 taka athana kota ta na chutu mutu eneka type offer ekta thakibo, aru moi bi para tak moi bi tai khan lote kotha kuri dibo paribo. To etu karne through moi la channel para aha ase ena kobi, etu piche te apni khan ke chutu mutu hoile bi offer ekta to pabo. Na pahoribo karne moi etu bi apni khan opor te janai di ase. To viewers, eneka ase, yate Nissan showroom, yate Purana Bazar te ase, aru moi repeat koi ase, Purana Bazar te apni khan visit kuribi, visit kuri kena etu la moka to apni khan uthai lobi de koina moi la etu short video ase apni khan opor te. Aru etia gari khan showroom khan ki ki khan la video to moi last te chari di ase, apni khan skip na kuri na sabi. Yate showroom bhitor te kiman gari ase etu bi apni khan opor te dekhai dibo, photo hi nohoi kena. To moi niju khud jai kena apni khan opor te video dekhabo koina moi ena dekhai na ase. To etu khan bi apni khan sai lobi koina apni khan video yate khotom kuribo. Bhal bhal eneka laga video hoile bi, alag alag news khan hoile bi, chutu mutu vlog hoile bi, etu khan loi kena next video ke apni khan log kuribo. Till then, sob manu bhal thakibi. Take care.